Horas, Selum, Parhaladu ni huriata HKBP Jalan Lurah. Pasahato tuhita saluhutna, selamat hari Minggu ma dihita. Suak songoni nang dihamu amanami inanami na di bagasna ganuk marsada-sada. Hami Parhaladu HKBP Pasahaton, selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Atong tamulai ma acara parminggota tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 12 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamolosu di saluhut denggan ni uhum ni Jahoba tuahu. Surdukonok kudo panginuman parhatuao tu gijang, jala pajojowo kudo goarni Jahoba. Haleluya. Martang yang mahita. Alea manami nadiban wagijang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai aka ulaon nisi bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monak kami saru di ujung. Jala asa mardame kami saleleng di tanoon. Pai masahat kami tuanguluan nasora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 826 ayat sada dohot ayat 3. So
Pangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Poda Bidutolu ayat 5. Poda Bidutolu ayat 5. Marhaposa tu Jahoba mahosian nasa roham, jala unang marpangusadea kotu pikiranmu sadiri. Ulah kami, marhaposa tu Jahoba mahosian nasa roham, jala unang marpangusadea kotu pikiranmu sadiri. Ima saat na, rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maredehita sian buku de nomor 122 ayat sada dohot ayat tolu. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manyan parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani iubahen hupangido kami. Saya sudati matoru-torum. Asa unang mangonai betu kami. Saya sesa sudah dosa nami. Asa mangolu kami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonodo hata ni Jahoba. Una ko mabiar ay ahu do siluluhok nung nga pola hujou goarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian buku de nomor 452 ayat sada dohot ayat tolu. Naropan
Tabegema hatani debata turpuk di hari mingguan, iman atar surat di Sada Musa bidu 45, mamukasian ayat tolu saat rodi ayat 10. Sada Musa bidu 45, mamukasian ayat tolu saat rodi ayat 10. Tajahama namar sikat sorin. Dungin dinda si Joseph mamadok akka hakanai. Aku do si Joseph mangulu dope amatai. Jadi dang haalusan akka haanggi hahanai ibana. Ay tarhatotong dorohan nasida mida bohinai. Ope unang mabiar kamu, jala unang serbeng matamuna ala ginadis munai aku tuson. Ay mangarade hanguluam muna, ubah disuruh debata aku parjolo muna. Alai disuruh debata do aku parjolo muna. Pajopod di kamu eba-eban di tanoon dohot panguluhok kamu, mabain haluaw bolon. Asa pahato pamu maneh nakok tudamangi, pabuah hamuma tu ibana. Songonodo tonani anakmu si Joseph. Di pabakit debatado ahu gabe raja di sadok tano Misir. Tuat maho madapoton ahu unang togang-togangon. Ahu do marmudu-mudu hokko disi. Ay 5 tahun nari dope haleaonon. Asa unang raparoko dot isi ni bagasmu. Rodi sude nadiho. Pabuah hamuma tudamangi. Sude hasangapokku di tano Misir. Rodi sude nani ida munai. Pahato pamu maneh tuat tuson rap dohot amata. Dungi diumasi Joseph masude akka hakanai hukut tumatangis be. Duk pesal pui asa makatai akka hakanai dohot ibana. Ima sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 230 sada, ayat sada dohot ayat tolu. Porte
maha porsiau tai songon nahi nanti dakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinumbuhon ni si Maria nagabe-gabea sia todi porbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na berni di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal doi bana di hau pinarsilang. Na tuat tubanua toru dung ditanom. Na mulak mangulu do di ari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disi mai bana pai mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegema tik-tik ni huriata di mingguta sadarion. Oras marita saluhutna amang dainang. Tik-ting di mingguta sadarion. Ima minggu seksagesima. Do tema nadenggad do balos ni najat. Tik-ting na parjolo 3.2 pilihan nomor boho. Pada hari ini Minggu 20 Februari 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan nomor boho yaitu untuk keperluan pengobatan manang kesehatan HKBP. Pemberitahuan poin 5. 5.1 Jemaat yang pindah. Terhitung sejak hari ini, Minggu 20 Februari 2022, telah pindah keanggotaan jemaat, yaitu keluarga Richard Sianturi, Ibu Midra Yanti Buru Sigalingging, dengan 1 orang anak dari WEK 6, yaitu ke Gereja HKBP Sukandebi, Resort Sukandebi, Kecamatan Tigalingga, Kabupaten Dairi, Sumatera Utara. 5.2 Kegiatan Naposo, poin A. Youth Teaching. Youth Teaching adalah dimulai pada hari Minggu, tanggal 13 Februari 2022 yang lalu, yang dimulai pukul 13 WIB. Yaitu untuk mata pelajaran matematika untuk kelas 9 dan bahasa Inggris, yaitu untuk SMP dan SMA. Apabila ada yang ingin bergabung, dapat menghubungi Saudara Satria Adi Simajuntak. Poin B, GFES Links 2022. Pelaksanaan festival musik yaitu GFES Lost in Ekspresi 2022, yaitu pada hari dan tanggal Sabtu 5 Maret 2022, waktu 14.00 WIB sampai dengan selesai, tempat menyusul kemudian. Apabila Naposo dan remaja dan juga jemaat lainnya yang ingin hadir, wajib melakukan pendaftaran dengan mengisi link Google Form. Link tersebut dapat diminta kepada Satria Adi Simajuntak dan Saudari Della Boru Simatupang. 5.3 Pensiun Ibu Teten, yaitu koster gereja kita. Mulai pada hari Minggu 27 Februari 2022 akan dilaksanakan pensiun koster gereja kita, yaitu Ibu Teten. Sehubungan dengan itu, yang pertama, pada hari ini Minggu 20 Februari 2022, di dalam setiap ibadah, kita akan mengumpulkan tali kasih
yaitu melalui kotak yang telah diletakkan di depan gereja atau di teras gereja kita. Poin B, pada hari Selasa, yaitu tanggal 1 Maret 2022, pada saat sermon Perhalado, akan dilaksanakan pemberangkatan pensiun sekaligus penyerahan tali kasih dan uang pesangon dari Huria, yaitu sebesar 6 juta rupiah. Jadwal ibadah di Minggu 27 Februari 2022 yang mengikuti ibadah di kebaktian jam 7.30 WIB, yaitu WIB 1, 7, dan 8, yang mengikuti ibadah di pukul 10.30 WIB, yaitu WIB 2, 3, dan 5, yang mengikuti ibadah pukul 16.30 WIB, yaitu WIB 4, 6, dan 9. Songonima tikting namasa di Huriata amanginang Horas Marihita. Pede nomor 352 ayat sada dot udukna hukuk mata pasahat pilihan napar julu. Tanah sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Oras madihita salhut namanginang jala saha matabinabi di hawa kadongan saha porsiaun narak merminggu doho tamin waing di huriata hagabe pijala lurah nadong di bagas nabe saya diramoti tu hatta mahita salhutna nuaing di bagasan minggu sadarion ima minggu seksagesima jala topik di minggu sadarion nading gando balos ninajat membalas kejahatan dengan kebaikan hantani dewata
tersurat ma sian evangelium ni si Lukas bidu onom mamuka mai sian ayat 27 saha tu ayat 37 akamanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tangi hok kamu maha tani debata hujahama hatani tuhata alai hudok matu hamuna namanangi aholongi hamuma musumuna nadinggan mabahen hamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu maaka nama murai hamu tangyakon hamu maaka na mangasupi hamu anggo dipastap hurumi tarehon nang na sabaribai jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum nasana mangido tuho lehon jala unang tunggu halak naung mabuat ugasambi ia ina pinangido muna naing bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tunasida ay molo dihaholongi hamu namar holong ni roha di hamu parudian dia mai di hamu ay nang aka parjahat dihaholongi do namar holong ni roha di nasida jala anggo dibahen hamu nadinggan tua kasibahin nadinggan tu hamu parudian dia mai di hamu nang aka parjahati songoni do pabahenanna jala molo makirim hamu mabuat samuse laho pasali dongan persaulia dia mai di hamu ai dipasali parjahat dodongan na parjahat asa dijalu muse hepengna om matahe haholongi hamu ma musumuna bahen hamu ma nadinggan jala pasali hamu ma dina sohirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe aka anak ni nasutibuli mahamu ay basado ibana dinatawis marroha jala dinajahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unak kamu manguhumi gabe dang umuhan nahamu unang hamu manorui gabe dang torwon na hamu paluama gabe paluon na hamu baso nisa amang inang soma didok hatani tu hatta tetapi kepada kamu yang mendengar aku berkata kasihilah musuhmu berbuatlah baik kepada orang yang membenci kamu mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu berdoalah bagi orang yang mencaci kamu barang siapa menampar pipimu yang satu berikanlah juga kepadanya pipimu yang lain dan barang siapa yang mengambil jubahmu biarkan juga ia mengambil bajumu berilah kepada setiap orang yang meminta kepadamu dan janganlah meminta kembali kepada orang yang mengambil kepunyaanmu. Dan sebagaimana kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah juga demikian kepada mereka. Dan jikalau kamu mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah jasamu? Karena orang-orang berdosa pun mengasihi juga orang-orang yang mengasihi mereka. Sebab jikalau kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kamu, apakah jasamu? Orang-orang berdosa pun berbuat demikian. Dan jikalau kamu meminjamkan sesuatu kepada orang, karena kamu berharap akan menerima sesuatu daripadanya, apakah jasamu? Orang-orang berdosa pun meminjamkan kepada orang-orang berdosa, supaya mereka menerima kembali sama banyak. Tetapi kamu kasihanilah musuhmu dan berbuatlah baik kepada mereka dan pinjamkan dengan tidak mengharapkan balasan
maka upahmu akan besar dan kamu akan menjadi anak-anak Allah yang maha tinggi, sebab Ia baik terhadap orang-orang yang tidak tahu berterima kasih dan terhadap orang-orang jahat. Hendaklah kamu murah hati sama seperti Bapamu adalah murah hati. Janganlah kamu menghakimi, maka kamu pun tidak akan dihakimi. Dan janganlah kamu menghukum, maka kamu pun tidak akan dihukum. Ampunilah dan kamu akan diampuni. Ima sahana. Awang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molia tema dohono tatu debata naguk para siroha. Ala di bagasan nguluta sadarion, tarajumi do balga ni pasu-pasu na pinasahat ni Tuhan itu hita. Jala tarajumi do balga ni aka pabahenan na sundenggan na pinasahat ni debata atik pesipata olo do hita lilu di bagasan lakka ni nguluta. Jala atik pesipata olo do hita dau siad debata di bagasan parnguluan ni nguluta si ganupari. Ala ujot-jot do rahita dang laho manangihon hata ni debata alai manangihon suara narung di bagasan pikirat tabe nagabe parutungan di tonga-tonga ni nguluta. Sebenarnya muluta ide jamita sadarion akka masalah klasik do nanaing pinasahat na tuhita. Masalah klasik na memang murah alay maul. Masalah klasik na jojot tatangihon. Jojot hitara madok marhiti hatapuda. Tu geleng ta, tu ripeta, tu yanakota, manang tuah kadunganta. Alai molo menyangkut taringot tuhatan di debatana si songoro sohanari di perhadapan dohita bohado sa sitong ng nguluta na memang satu sadarion molo taida sebenarnya anggos yan umur nga matoras sita nuaing saringot tun mangiutok Kristus si alai pabahenan pangalaho pagkatayon sesuai enggak dengan apa yang kita imani. Itu hatanya di bata. Masalah yang mendasar dosa sitong naon. Alay jot-jot hitadang mangulahoni. Ganu pari do hita dipaingot hita asa totong mabahen si buat dame asa totok kita gabe pasu-pasu hapa orang di pasu-pasu tarlu mobi asa olo hita marsi sesaat dosa dohor akadongata atik peter lepas majo isi do na marsala hita do na marsala imana pe marsala alai dipaingot Tuhani do hita dang na memandang isi do na salah tapi memandang bagaimana cara kita mengampuni memaafkan orang lain karena itu adalah kualitas orang Kristen. Itu hatane di mata klasik doi. Sifat talu dohita dohot sifat nidak danak ala nunga tubuh dohita adung kepentingan dohot merasa paling hebat di tengah-tengah ningulu. Hatani debata di bakasa sadaran bagaimana caranya kita untuk mengampuni karena harus. Dan nagabe syarat tapi memang sudah menjadi kewajiban. Bagaimana mengampuni, bagaimana memaafkan, bagaimana memberkati. Nah kewajiban tai. Alai nang pe kewajiban. Jujur dohi tadang mangulahoni. Jujur dohita holan na manangion ale dang olo gabe
si pelaku laho pasahaton pasu-pasu tu akadongata. Ay molo teraju mi hamok kamanginang. Sitong do nadiro ni akado pepatah namaloi. Molo 1000 do ngatta oti doi. Ale molo sada alota naguda ngani. Ala memang kehidupan tas sebagai manusia yang manusia sosial na memang ikon di bagasan parsaora kita mangulu tidak terlepas sipata olo do gabe tubuh jut ni roha tubuh hati ni roha ala ni pakkatayo mai ala ni pabahenam mai ala ni pangalaho mai gabe tubuh do sipata jut ni roha sipata dang terbendung hita jut ni roha ta mamereng dongata sipata dang tartau kita balgani atete talahu mangida kadongata. Jala sipata dang boy tarem asa unang patuduhon. Nang pesongod dia hacik ni rohata mangida kadongata sipata dang boy tarem. Palagi media sosial sonario au setar terus do hudok juk do hita. Hati-hati. Ngulumi sonari ngatari dan yang merhite media sosial mi. Jadi mau luarong siak kita na mangitik di Facebook, di Messenger, di status WhatsApp akana hata-hata na rumar. Ima pangalohona siapa tuh hamu. Ima jadi dirina siapa tuh hamu. Sitong doi mana manang nadang disimak dari ala parbuen ala sada hauna dengan tarida duisian parbuena. Parbuene itu na menggambarkan songot dia do hadiriona. Ala yang go Yesus takas do memang terbalik dosian ajaran ni portibion. Molo ajaran ni portibion mengajari molo maulah hajahaton dongamu baloson do hajahaton. Tetapi Yesus berbeda. Dia tidak pernah sedikit pun mengajarkan bagaimana kita membalas kejahatan dengan kejahatan. Tidak pernah mengajarkan kepada kita menyimpan dendam dan amarah. Tidak pernah mengajarkan kepada kita membenci orang yang membenci kita. Dan tidak pernah mengajarkan kepada kita bagaimana kita harus membinasakan orang yang telah berbuat jahat kepada kita. Tapi Yesus justru lebih selangkah lebih maju yang tidak bisa ditiru dan yang tak bisa dilakukan oleh siapapun selama dia tidak memiliki iman yang kuat dalam Yesus, yaitu bagaimana cara kita menghapuskan kebencian dengan kasih dan bagaimana memampuni dengan kerelaan hati. Idahamu mada nadido ni Tuhan Yesus tabudo taringot tu minalaho makahaolongi musuta. Tidak. Parjulu di ayat 20 itu inakaring nungat takas di dokon. Haholongi hamuma musumuna nadinggan mabahek kamu tu nama kosomi hamu. Wah, luar biasa dong. Maka holongi halak nama burai hita, maka holongi halak nama nuaton sogoni roha tu hita, maka holongi halak nalahom marsakap akan jahat di tonga-tonga ni guluta. Luar biasa doi. Ajaran ni Tuhan Yesus doi. Ala nunga parjolo ibana makaholongi hita tada na ibana makalongi hita ima marhiti hiti namata ihimana di haupinar silang jala saha tunatos hosana danganong sakababa haluar siapa mangam ni Jesus laho mamurai sude akan makosom ibana alai hata na haluar sian pamangan ni Tuhan Yesus nama dokon ale di bata marpamuati maroham bidan nasida ayadang di boto nasida akan diulang nasida. Itu perkataan Yesus yang menyejukkan hati
yang sanggup menghancurkan segala aspek kebencian yang ada di dunia ini dengan mengatakan, kasihilah orang yang membenci kamu. Luar biasa. Dungi di dok Yesus. Pasu-pasu hamuma aka nama murai hamu. Molo bahasa Batak, pasu-pasu hamuma. Berarti hita nama masu-masu halak na makahosomi hita. Molo di bahasa Indonesia, mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu. Saling melengkapi. Bohado cara na mangido pasu-pasu tu aka nalaho mamurai hita. Bohado cara na hita manangyakon aka na mangasupi hita. Alay nga gabi kewajiban na di Tuhan Yesus tu hitai. Meminta berkat, menyampaikan berkat, dan juga mendoakan orang yang telah mencaci kita. Karena ketika Yesus mengatakan demikian, maka hidupmu akan dipenuhi dengan ketenangan, hidupmu akan dipenuhi dengan kualitas yang bagus, dan hidupmu akan memiliki hikmat yang betul-betul berasal dari Tuhan. Ya dosongoni saat tu nama te dahulu marsiat Tuhan. Ngaso malnuang ta ida namar hamarang gipe marsi hosoman. Ngaso malta ida napardongan maraliale pe olo disipata marhosoman. Ngaso malhita ra pahatahon akadongata nang pe dang tamoto molohita pahatahata dongata dirita donata pahatahata di siya sebatu hamu. Si pata dang sadar hita si gijang rohai sebenarnya rendah doi sebatu hamu. Dang sadar hita molo halak na olo parwara hok kita sebenarnya urua do bimara siapa pangalauta. Percaya mau. Jala sipata olo do na kurang perhatian do halak na olo pahata-hata hodongan na. Adong sada kepuasan di ibana HP dang diingo ibana kepuasan laho pahata-hata dongan na, kepuasan laho pangkosomi dongan na, kepuasan laho menjatuhkan dekawannya. Itu bukan kepuasan yang berasal dari Tuhan. Ale kepuasan yang betul-betul merasa ibana paling hebat tanpa dia sadar dia tidak ada apa-apa sebenarnya. Percaya mahamu. Jala olo do sipata halak dang lomoro hala mangida halak namar lasiroha. Susah ibana mangida halak na marlasiroha ibana mangida halak susah. Budang doi. Olo do sipata dipuji dengan nai ala di bagasa rohana, ibu rai dengan nai. Dua palai hinda. Olo di sipata ibana dengan hatara tudonganna ala di pangalahona di pudina. Dang natik kosong na pagkatayon na yun. Yesus mengingatkan kita, tidak begitu kualitas hidup orang yang percaya. Ya. Ala takaso diputar balikot Yesus do pangalahon di portibion. Tetapi pangalahon ni halak na porsia ibala adalah bagaimana kita mengasihi, bagaimana kita memberkati, bagaimana kita memberi, bagaimana kita mengampuni, dan bagaimana kita tidak menghakimi orang yang itu kualitas di hidup. Itu makana molo di hosomi halak kamu manginang unang pikiri molo di pahata-hatai dongamu ho unang tanggapi ritik sendiri dui. Percaya mamu au ngai hesong di
Aung dosa ada halak tiki di osobia. Dak pikiri, upa sobo. Ya tata ya, terserah. Upa sobo. Lemliring, ritik sendiri mana? Alania ha, kesal. Buah saya mah kesal. Dan saut na sinakapan ni rohana. Kesal di mana? Kesal sendiri mana? Terserah. Idong makana molo adong na makosomi diri molo adong na marjahat dongamu unang baloson alay pasobu hutangnya kon ibana. Jangan percaya mahamu, jangan pernah melawan orang yang membenci kamu, karena ketika kamu membenci melawan orang yang membenci kamu, membalasnya dengan kejahatan sarupa mahamu dohoti. Selamat terdiri. Unang pola tangi di hatani halak. Unang pola tangi di akapabahinan ni halak. Ibu to habu udah kamanginang molo halak nasi songoni lam torudo sogo sudi. Makin rendah itu besok. Marputar Deportivo kan? Marputar. Molo habis pikiranmu las roham mekel ho. Manangarong peso goni roham unang patudo tudong kamu. Jala ingot unang mardonga kamu tu halak na mabahis tu goni roha. Jala membangun kebencian tudong anda. Hati-hati. Arong doli guara lingkar setan. Hati-hati. Itu kehebatan nihita halak ke Kristen. Bagaimana kita memang betul-betul berbuat tanpa pamrih. Bagaimana kita betul-betul mengasihi tanpa meminta sesuatu apa yang pada dia. Hidupana di Yesus dia 22:1-24 burjupe ho aha peneni lehon matu halak tu ho nang pesongo dia papahenana tu ho iko parjasa do ho alani dang na iko sesuatu di jalo ho alani ha burjuamu tu halak manang iko si pujian ni halak ko alani papahenamu na denggan tu halak tetapi iko ma parjahati pe di boto do mangalehan akada denggan tu akadongan na ala adong na dibuat na disi tetapi kamu tidak harus menerima hal yang demikian karena ketika engkau berbuat baik upahmu ada di sorga. Titik. Dang nasihat jolma di sorga dicatat di batahan. Dang pola paboni jolma, dang pola papotoni jolma, dang pola sitotoni jolma, dang pola pujian ni jolma hita marbanda gedenggan tua kadongata tak perlu. Apalagi jawa sonarion laho bangurupi dongan nape ikon konten masuk YouTube 10.000 don leon na masuk YouTube boras don itu orang na masuk YouTube asa terkenal imana asa hebat imana sudah masuk konten. Yesus mengatakan naniliamu di tang marhite tangamu siamun unang di boto tangamu hapirang. Karena perbuatan kebaikanmu itu tidak perlu harus diketahui semua orang. Walaupun terkadang juga harus diketahui sama orang. Tetapi perhatikanlah perbuatan baikmu itu akan menjadi sesuatu yang berharga di hadapan Tuhan. Dan Yesus akan tahu. Berarti marparbu di haporsiana. Nah manginang nahina holongan nabi ngakasan Tuhan Yesus Kristus persoalan klasikon memerlukan memang ketelatenan, keuletan, ketekunan dan betul-betul hidup di dalam pergumulan yang tertentu. Maul do memang mangurupi, maul do memang mangalehon, maul do memang manesa dosa ni dongata, maul do memang unang manguhumi. Alay nga gabi kewajiban kita mangulahoni. Unak ko manguhumi. Lehon sada molo adong nadua diho. Lehon sada tua kadongamu. Molo dibuat halak pe baju-bajum. Lean matu ibana. Unang harapon balos ni habur jomu nasian ibana. Unang baloson perbahenan ya kahalak na jahat tua ka ibana. Unang baloso sude pabahenan na sodenggan tua ka ibana. Alay baloso mamarhite holong ni roha. Ay songonido na nido ni Jesus jala songonido na binahin ni Jesus toho. Asa
gabe parholong ni roha, gabe para si roha, songon amanai para si roha, jala unang matotong, manurui akadongata alai balua ma aka nanai balua uta. Itu kewajiban. Nah manginang berjuang mahita di son. Nah malam batu hidabe. Iko mampu dohita, nang peso mampu, kita dimampukan untuk berbuat itu. Iko mampu dohita, nsongonan niajaron Tuhan Yesusi, mengasihi orang lain tanpa pamrih, memberikan sesuatu sekalipun yang berharga yang kita puja kepada orang lain. Di ayat 30 sadai, ia napinangi domunai nang bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tu nasida. Dang si peliharaon hosom ni roha. Dang si peliharaon teal dohok late ni roha. Dang si peliharaon dipelihara kebencian, tapi peliharalah kebaikan. Asa tenang ngulut tahun. Ay molong tenang ngulut tahun tabu do. Mudo po iba tabu. Mga pe iba tabu, manang lao manang tuhi tapi tabu. Ale coba masuk melodang marsiap tuak kita. Dang marsiap tuan amatai doho inatai. Ise dana susah, duasa. Molodang dia toy amatai inatai, dang mangalopa inatai, anggoi. Segama amatay aladang mga lo pabijabu. Molo dang diatoy inatay amatay tong dosala inatay buasa ay dang hilia bigajina. Kadino? Ise mo na susah geleng na. Ise mo na susah ulaon na. Ise mo na susah keharmonisan di rumah tangga na. Molo marmusu hita doho akadongata, dang lomoro ha hita doho akadongata, dakola dirina, nasolomoro hano, doho do tu amatai, doho tu gelengna, doho tu jabuna, doho tu akapananggana, doho tu aka saluhuna na arung dari ibadah. Tapi ketika kita belajar untuk mencintai orang lain, belajar untuk memberikan yang terbaik bagi orang lain, belajar untuk tidak menghukumi orang lain, belajar untuk mengasihi orang lain, iko dapot tado akan na luar biasa nagabe pinarsita ni rohana. Namang inang arong disok kita na marhosom ni roha, arong dohita na saling membenci di son, arong dohita na somarsiat tuad di son, arong dohita na merasa paling hebat di son, arong dohita na gabe pati altel hokata di son, arong dohita na menghumi dongata di son, alai hata ni di bata di bagasa sadarion, buanglah jauh-jauh, tidak ada gunanya. Hidup kita hidup yang berharga, hidup kita hidup yang berkualitas, hidup kita dang sarobang doho portibion. Amin. Maulia tema ale Tuhan di bata apa nami, di bagasan Tuhan nami Kristus Yesus, di lasti roha, alan di lehoko Tuhami, balgani holong ni roham. Marsaulia kameli Tuhan, jala marlasiroha hami. Laho
medalani ari-ari ninggulu namion jalan mulia tema di hatam nabadia di bagasan tikion paingoton hami ali Tuhan asa marsiha holongak kami dohot dengan nami terlubumi dohot akka musuh nami akka nama kosomi hami asa olo hami majalo pasu-pasu dohot mamasu-masu asa olo hami manangyakon uhud lahom balehon akan nadinggan nasyak kami tuaka jol mana marhahurangan jaladang nama nguhumi akadungan nami nang pe marsala ibana asa unang ona uhu pami ali Tuhan mulia tema dangadong hata na labok nahya ditanghok kami dukon nasyako ali Tuhan namanggajari asa unang holan na mananginangi alay marhiti-hiti pabahenan namin na arga di bagasan holong ni roha ido na niajar homo tuhami ali Tuhan asa totong di haholong ihong ulu nami jala iku marparbue do ha porsion nami tuaka dongan nami na adong di humaliang na maol do ali Tuhan molo dirajumi hami sian hajol maun nami mangulahon hatam nabadi di bagasan tikion laho mango kaholongi akka nama kosomi hami alay nuaing ali Tuhan hupa serepami ma rohanami uduk do hami nuaing ali Tuhan laho marnida akka pangalahonami tuaka dongan nami nasotama marhite pakation nami nasay olo manorui akadungan nami marhite pakation nami nasay olo makahata-hatai sipata gabi tubudo gijang niroha laho patuduhon akka haibaton hami lupa hami ali Tuhan dang naise hape hami di jolom hala na mardusaon lupa hami ali Tuhan alani holong ni rohamdo gabe di sesaho akka pangalaho dohot pabahenan namin na hurang tama gabe taruli hami diragam ni akka pasu-pasu ali Tuhan mulia tema di paingot ho hami di bagasan hatam na badia di bagasan tikion asa olo hami masalpuhon akka dusa di dongan nami jala asa olo hami Tuhan mangido hasesan di dusa tuaka dongan nami jala olo hami majalo pasu-pasu tuaka dongan nami na marsala tu hami dohot hami na marsala tuaka dongan nami ali Tuhan nuaing tadi ko kami matuhan pabahenan nami naroai pangalahon nami na hurang tama di bagasan tikion tutuhi rohanami Tuhan molo adong nasyak kami nasoolo mangulahon hatam nabadia mangula matod dimi asa gabe buy hami madapot hanguluan na iparu asa buy hami mangulahon dakolan si pananginangi hami mangulahon hatam nabadia asa di jalo hami gudang dia kapasu-pasu ali Tuhan gajang ni umur hahipason dohot ketenangan di tonga-tonga ninggulu nami asa toto kami marlas siroha nang peahan namasa ninggulu nami buy hami makilalahon hodo Tuhan nagabe dongan nami diragam ni akka persaulian dohot diragam ni akka nagabe pangabati di perdalanan ninggulu nami Tuhan pasu-pasu sudi ruas di huriam akka na di bagasan marsiha holongan dau matuhan akka hosom teal elat dohot late sian bagas rohanami dau ma akka parmaraan jala pakai hami Tuhan asa toto gabe haba orang di pasu-pasu hami tu akka dongan nami humaliang pakai hami lahu mabarita hom barita nauli
ragam nia kapasu-pasu nunga di jalo hami siako ali Tuhan nuaing pakai hami laho pasahaton akapasu-pasu na di jalo hami i tua kadungan nami na humaliang Tuhan dia kaulau nami ramo tiadi Tuhan monotung adong siak kami dohot dia kadungan nami na di bagas nabe narak marminggu dohot tami sian live streaming di bagasan sadarion na di bagasan akaragam di parukilan di bagasan parsahiton asi marohamali Tuhan tanga munabadi mapaherbang laho pamasu-masu doho pamalupon na sida akan namarla siroha marhiti-hiti akan na dilioko gajang niumur di bagasan minggon akan namar ulang tahun pardunga saripion akan namar dapot la siroha Tuhan tuktuhi rohanami asa unang lupa hami madok molyat itu ho akka saluhud gajang niumur na di pinasaha mu Tuhami ai di boto hami tabba bilangan ni umur nami alai lamor dosa sitong na anggo ari-ari ni ulu nami nuaing Tuhan mula mahami di bagasan la siroha atong ali Tuhan ramoti hami dongani hami asa unang marisuang hatam dabadiai par gugui hami mangulahon hatam dabadiai di bagasan Kristus Yesus asimaroham jalo tangyang nabi amin. Akamanginang na hinaholongan tapasahat ma hatani di tapasahat ma peliata marhite-hite na maridehita. Ali debata amanami na di banwa gijang hodo haroran ni saluhu silolehon na denggan dohot nasa ulibansa na maulitus. Hupasahat kami ma siyan na nilion mi tuhami pilihan nami tuhong sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhaseang hami pilihanon patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion.
buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banu Agijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banu atungaon songon na di Banu Agijang. Lehon matuhami sa darion hangguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamau, di sodakon Tuhan de batama buhina Tuho, jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina Tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu di hita salut na manginang. Sonari sotong lupa hita pasahaton songon lasni rohata. Ima tu Ibu Teten marhite-hite amplop na adong di pituni gareja dohot dana pensiun. Mulate Pak.